Beni torraus a Arrexonus de Sardu. Oi est sa de dixaseti puntadas i eus a chistionai de su tempus cunditzionali. Torraus a nai chi in sardu s'infiniu de is verbus est in, acabat in ai, i e iri. Cantai, timi, patiri. Su conditzionali ddu feus imperendi su passau de su verbu agiudadori ai prus a prus su verbu chi boleus fai a conditzionali. Immoi ddu bieus illuegus. Conditzionali. Presenti. Deu emu a cantai. Tui iast a cantai. Issu iat a cantai. Nosu emus a cantai. Bosatrus estis a cantai. Issus iant a cantai. Cantai. Sa pròpriu cosa ddu feus po timi e patiri. Deu emu a timi, tui iast a timi, issu iat a timi, nosu emus a timi, bosatrus eis a timi, issus iant a timi. Deu emu a patiri. Tui iast a patiri, issu iat a patiri, nosu emus a patiri, bosatrus estis a patiri, issus iant a patiri. Cumenti bieis, parit traballosu ma a s'acabada est una cosa simpri meda. Po oi est totu, si torraus a biri sa cida chi 'enit. A si biri! In custus arrexonus nosu seus donendi sceti calincuna pìndula de verbus, ca no fait a fai totu is ischemas, de chi no dònnia puntada iat èssiri de a su mancu binti minutus. Chi ndi boleis sciri de prus, chi ndi chi teneis s'interessu e sa gana de studiai verbus de una manera bona, deu si cunsillu De si pigai custu libru anca s'agatais totu is verbus spricaus de manera manna. Gràtzias, a si biri.